Entaun kaptura sidadaun na'in-sia iha manifestasaun loron daruak, tanba alegadamente desturba orden públika. Portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente João Belo dos Reis hateten, iha manifestasaun loron daruak ne'e mosu problema hodi rezulta karreta Estadu ida hetan sunu, vidru NTL hetan estraga, ema ida hetan kanek todan iha parte ulun. Relasiona ho situasaun ne'e, polísia halo ona kapturasaun no identifikasaun ba sidadaun na'in-sia ne'ebé alegadamente desturba orden públika. Ita kaptura manifestante no ema balu ne'ebé mak infiltra iha laran, hamutuk na'in-sia. I depois ita mós konsege deteta, deskonfia, suspeita maluk ida ne'ebé sunu karreta Fortuner iha parte sorin ne'ebá, hodi kalan ita halo identifikasaun, depois haruka nia fila. Krime ba, ohin ha'u temi estragus, baku, asalta membru PNTL, sira baku membru PNTL iha, i manifestante balu mós hetan baku iha, ne'ebé buat sira hotu-hotu, investigasaun kriminál sei halo prosesu. João Belo hateten, polísia mós identifika sidadaun estranjeiru ida ne'ebé alegadamente fahe osan ba manifestante sira hodi hamanas situasaun. Entaun, karreta ka motór ne'ebé mak deskonfia envolve iha laran ne'e ita bolu mai ona, na'in ba motór ita bolu mai ona, motór mós ita identifika ona. Ema sira ne'ebé mak ita deskonfia tuir relatóriu informasaun ne'ebé mak ita rekolla husi autoridade lokál sira, husi ema ne'ebé mak haree, ema ne'ebé mak simu osan, ita hetan ona suspeitu na'in-rua, i agora submete hela ba prosesu. Sidadaun estranjeiru, deskonfia sidadaun estranjeiru. Inisiál ita seidauk bele publika ne'e, tanba prosesu foin hahú ohin. Polísia halo ona identifikasaun no foti ona informasaun husi sidadaun na'in-sia ne'e, inklui sidadaun estranjeiru ida, no haruka ona ba Ministériu Públiku atu halo prosesu. João Carlos Luz Correia, GMN.